Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. الحمد لله الذي جعل شهر رمضان شهرا مبارك وسيد الشهور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Bapak Ibu jamaah salat subuh, insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, topada sukkuru maraja lao ri sese araja kuasangenna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba pada engkaki siddapi yasengnge uleng Ramalang, uleng mabbarakkae. Siaga egana sulessuretta iyarega rupa tauwe melo lolongengngi iye uleng malebbi'e na mabbarakkae, nangkani kasi lisu maddiolo ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Jadi idi engkae maneng hadere, tentu pada engkani patarakkai tanra sukkurukeng marajata lao ri sese araja kuasangenna Puang Allahu Ta'ala dengan bersama-sama melafazkan kalimat hamdalah, alhamdulillahi rabbil alamin. Makkutoparo salawa nennia pappassalama masse lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nammagi-magi engka manekki lolongeng syafaatna, lolongekki pertolonganna matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin wa zumratas salihin rahimakumullah. Iye essoe pada engkani pasilennerengngi pakkasuwiyang puasata. Iyaro pakkasuwiyang puasae, Bapak Ibu, spesial buat orang-orang yang beriman to mateppe'e lao ri Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu narampei Puang Allahu Ta'ala ri akorang malebbi'na. Bahkan yapala manenni iye aya'e. Aga naseng Puang Allahu Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." E sininna to mateppe'e, riwajikekki tu mennang pada pasilennerengngi pakkasuwiyang puasae, pada toha ipasilennerenna iyare'ga riwajikenna umma-umma maddioloe sebelum idi manengnge. La'allakum tattaqun, agar engkaki mitau lao ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi tujuan kita berpuasa untuk mencapai derajat la'allakum tattaqun. Narekko melo ikaji untuk menjadi orang bertakwa, tentu ini sangat dalam. Tapi narekko idi iye to ammangnge, ipahangngi yasengnge to matau ri Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu engkaki turusi parentana, niniriwi pappesangkana Puang Allahu Ta'ala. Jadi engkaki mitau narekko de tamappuasa, mitauki narekko de tamassempajang, mitauki narekko de tapigau'i surona Puang Allahu Ta'ala. Berarti termasuk ni itu golongan orang muttaqin, orang yang bertakwa kepada Allah. Maka engkaki pasilennerengngi nasaba teppe. Yasengnge puasa, Bapak Ibu, teppe mettopa nawedding najaji. Maega idi umma sellengnge, ma'asyiral muslimin, ita sehat, badan six pack, luar biasa. Tapi ternyata manre minungngi ri tangngassoe, dalam artian de'na mappuasa. Nih. Ini, Pak, persoalan. Jadi, ye idi umma sellengnge mega naseng alena selleng. Tapi de' nulle pasilennerengngi pakkasuwiyang puasae nasaba teppe' mettopa najaji. Iyanatu narampesi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi." Nigi-nigi to mappuasa ri lalenna iye uleng Ramalangnge, nasaba teppe' nennia apuriona nasaba alliccu-liccunna appalangnge, naengka nakitu yaddampengeng dosa-dosata iyaro maddioloe. Yaddampengi Bapak Ibu dosa-dosata iyaro pura labe'e, 11 uleng ijami gamna makkeda de' tamadosa. 11 uleng ijami galeta de' nengka bermaksiat. Tentu tidak ada jaminan, maka engkani makkokkoe patettong iyare'ga pasilennerengngi pakkasuwiyang puasata. Nasaba teppe' mengharap pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka insya Allah nammagi-magi iyaro dosa-dosata, terutama dosa-dosa beccu'ta, insya Allah naddampengekki Puang Allahu Ta'ala. Narekko meloki yaddampengeng si dosa-dosa battoata, engkani salat sunnah taubat, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nekiya ma'asyiral muslimin, parelluki upalebbangeng ri idi maneng, iyatu puasae nangka naki pasilennerengngi nasaba teppe' sarekkuammengngi de' nasia-sia iyaro puasata. Magi wasengngi supaya de' nasia-sia puasata, engka nilai pahala sempurna didapatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba mega to to mappuasa, Bapak Ibu, mappuasa bawammi, tapi de' nalolongengngi asukku'na appalanna ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Magi nengka? Nasaba idi ma'asyiral muslimin, terkadang mappuasaki tapi hanya menahan lapar dan haus. Yemiro itahang lupu'e sibawa dekkae, tapi yasengnge puasa tania iyatu bawang. De'na makkeda lupu'e sibawa dekkae bawang itahang, yarega gau-gau engkae pole, rusa'i puasata. Tetapi ma'asyiral muslimin, harus dijaga secara lahiriah dan batiniah. Secara lahireng, secara batin dijaga semuanya ini, ma'asyiral muslimin. Mammula iye ulutta, pikkiratta, matatta, paringkalingata, semuanya kita jaga. Jangan sampai merusak nilai-nilai pahala puasa kita. Iyanatu narampengekki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga naseng Nabitta, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju'i wal atash." Siaga egana to mappuasa, Bapak Ibu, de'gaga laing nalolongeng sangadinna lupu nennia dekka. Magi nengka? Nasaba manarampai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di kitab Riyadus Shalihin, aga naseng Nabitta, "Khamsatu asya'a tuhbitus shauma." Engka tu lima sewwa-sewwa weddingngi narusa iyarega nahapus appalanna puasata. Aga iyero? Yang pertama, makkedai Nabitta, al-kazib. Kega yaseng al-kazib? Mabbelle. Mappuasaki na mabbelle mutokki, tuhbitus saum, wedding nalennyeki iyaro nilai pahala puasa kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi aja tacapai, Bapak Ibu. Puragani manre subuh, loni mai massempajang subuh. Iya, naloni misalkan lo pasae mabbalu. Loki pasae mabbalu maele. Ternyata engka toha lo melliwi iyero aga-aga ibalue. Milloi kurang makkeda, "Weddiga kasi tappakurangika iye?" Iya, harganya anggaplah 50.000. Nillau iyero pangellie makkeda, "Tappakurangi na 10.000." Iya, aga taseng makkeda de nullei. Nasaba modala'na 50 mettomi ha sebbu. Iya, pura matu nillau tawa tauwe, nasalaiki, nappa tagorai pemeng, "Talani 40.000." Berarti mabbelleki onna. Nasaba magai, pura tapau makkeda modala'na 50.000, de'gaga usaro. Magi apa sisalaiki, nappa tagorai tauwe makkeda, "Talani, talani kasi, mula balu, mula balu." Aganna mula balu. Na mabbelleni asenna iyatu. Nih, Makanya Bapak Ibu, kita jaga ini. Jangan sampai anu cedde matu, nangkani wedding nalennyeki yero nilai pahala puasa kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi aja tercapai. Makkedaga maki, manu mi Ustaz, mabbonga-bonga ma. Iya aja. Ya, ini Pak dijaga ini. Memang lisan kita harus kita jaga. Sarekkuammengngi de nessu ada-ada engkai wedding rusai puasata. Jadi tania bawang lupue sibawa dekkae. Iya. Termasuk kejujuran itu, Bapak Ibu, harus kita tanamkan dalam diri kita di saat berpuasa, aja lalo tamabbelle. Iya. Ko naruntu si tolise, nasaba to Sidrap mega to tolise tu. Ya, terkadang itanai makkeda, "Kegani ustaz?" Makkedani ero ustaz e, "Engka na ko lalengnge." Ustaz na tolise, makkutanani laleng kegaki, laleng bola. Laleng bola bettuanna cocok sanaseng laleng. Tapi yang dimaksud itu laleng kega, okoni gatue micawe lawowoi atau lo kega. Ya, atau laleng kega. Nah, ini, Pak, meskipun itu bercanda, jangan sampai itu bisa merusak nilai pahala puasa kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, jagai ye lisan kita ini, ma'asyiral muslimin. Bahaya tu, bahaya. De namakkeda itaha bawang lupue sibawa dekkae, tapi ini lisan kita harus jaga, termasuk jangan sampai menyakiti hati saudara-saudara kita. Jadi dijaga betul ini. Ya, apalagi kalau kita mengaku beriman kepada Allah, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyaqul khairan aw liyasmut." Narekko engkaki mangaku mateppe ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, mateppe ri Puang Allah Ta'ala sibawa esso ri monrinna, maka engkani warekkada makessing. Narekko de yullei mabbere warekkada makessing, au liyasmut, lebbi imang mekkoe. Nah, ini, Pak. Jadi jujur, kalau misalkan siku mettomi pale modalana, jujur telengi pabbalu, terutama idie. Nasaba magi, Pak, terkadang saya sendiri dapatkan hal yang demikian. Itu yang pertama. Yang kedua, kata Nabi, mega tau mappuasa nalennye appala puasana, nasaba rigau engkana al-ghibah. Aga yaseng al-ghibah? Maggosip, icaritai ja'na rupa tauwe. Jangan sampai, Pak, Bu, purani matu ye pengajian ceramah subuh, pada loni misalkan jokka-jokka subuh, siruntu padanna mabbali bola, de gaga, nacarita maneng naseng, yanu telekkona wenni ro, de nengka naselle-sellei. Yero paccaramai, ye lemma naro bajunna. Yero yanu, Ibu Imang, ye men, apa, ye lemma ro bajunna. Ya, tagosip maneng tauwe, maka itu bisa merusak. De to namakkeda de itarimai puasata, itarima. Tapi lennye isesa iyaro nilai pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba rigau engkata mappuasa, lele mutokki sicarita-carita ja'na padanna rupa tau. Ini, Pak, bahaya. Bahkan tabe, engka biasa makkutana, "Ustaz, maga memengngi je iyaro narekko icarita ja'na tauwe namakku memengngi?" Nah, terutama ibu-ibu ye, nulle pakkutana na pada-pada ye. Maga memengngi je narekko icarita iyaro tauwe nama makku memengngi, Ustaz? Iyenatu, Bapak Ibu, parellu ipahang aga yaseng gosip. Icarita ja'na tauwe namakku memengngi, iyenatu sitongeng-tongenna gosip. Narekko icarita ja'na tauwe na de'na makkua, tania gosip yatu, iyenatu yaseng fitnah. Tapahanni? Nah, itu, Pak, Bu. Jadi, bedakangi gosip, bedakan fitnah. Ya, bahkan bahaya lagi kalau ifitnah tauwe de'na makkua. Nah, jadi tidak bisa ki lolos, Ibu. Tidak bisa ki lolos, Pak. Jadi narekko engkaki mappuasa, taperrengi ero aja na tacarita ja'na tauwe. Ako makkedaki, "Ustaz, mawata je iya nasu, Ustaz." Kadang yero de ullei. Jadi weddigga yero, Ustaz, makkeda aja na pale waggosip mammula ye terbit fajar sampai terbenam matahari, tapi ko purani buka, Ustaz, wedding moro maggosip. Aja ha. Makkeda gammaki apa purani tauwe buka, de'na narusak puasae nasaba memang bukani tauwe. Aja. Nasaba iye uleng Ramalangnge engkani yala syahrut tarbiyah. Aga yaseng syahrut tarbiyah? Bulan pendidikan, ididi aleta, iyaro engkae mabbiasa maggosip, ikura-kurangi. Ko de yulle pajai. Ya, ikura-kurangi minimal, wedding ikurangi iyaro Bapak Ibu. Nasaba bahaya, rigau engkata mappuasa, naengkaki maggosip, lele, icarita ja'na tauwe, maka itu bisa tuhbitus saum, bisa merusak nilai pahala puasa kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang kedua. Yang ketiga, kata Nabi, wan namimah. Aga yaseng wan namimah? Mengadu domba, mengkompor-kompori, mengadu domba atau mempropaganda. Mega tu bahaya, Pak. Apalagi makkekue micawe siwita pemilihan calon legislatif, anggota dewan, ya, kepala daerah, presiden. Okkoni tu, Pak. Mega to mengkompor-kompori, propaganda-propaganda terjadi sehingga tauwe sisala-sala. Aja namupile yanu, nasaba napodakki ko idi kampotta e maja. Matu yolona yanu we makessing. Iya, pile lalo kasi yanu tu. Alena tu biasa maspal yanu e. Iya. Pas matu isaliweng de niga tauwe we sembarang naceritangngi. Ini, Pak. Aja nambo mupile yanu, manu tu. Iya. Janji-janji anu mitu. Mupa ko natunaikangngi janjinna, aja bawanna. Tapi siruntu langsung matu iyaro tauwe, we, iye, pokokna siddi kampong matu, iya maneng pa matu pengaruhi tauwe. Ini, Pak. Ya, sehingga bisa membuat orang sisala-sala narekko engkaki, apalagi kalau ada pihak ketiga yang saling mempropagandai. Nakkedaiko yanu malebba ladde decculinnu. Ya, padahal dalam keadaan puasa ini. Iya. Iyaro naseng to penyae koronna napodakko makkeda apa, malebba ladde decculimmu. Iyaro to malebbai decculinna lao-lao napoda makkeda, "Iko ga paudangnga malebba decculikku?" Makkeda, "Ade nengka." Padahal orang yang mengadu domba. Iya, jadi to penya sibawa to malebbai decculinna massasa gara-gara idi. Ini mengadu domba, Pak. Bahaya yang demikian. Termasuk, Pak, Bu, tabe. Idi umma sellengnge. Kadang kita terpecah belah karena ada pihak ketiga. Aja natamabela. Pada idi na ri laleng masiji'ta, Bapak Ibu, kadaki sisala-sala karena ada orang pihak ketiga mengadu domba. Narekko engka makkoi, Pak, mengadu domba di saat dia berpuasa, tuhbitus saum, lennye iyatu appalanna puasata. Iya, apalagi ri masiji'e, Bapak Ibu, banyak sekali terjadi. Pada-padanna alena pangurusu masiji sisala-sala. Nasaba magai? Nasaba engka pihak ketiga. Nappai matu bendahara masiji'e melli motoro baru, napodanni makkedai, "Monripi ko tania dui masiji nala iyaro." Nih, nacarita ku ketua penguruse, ketua penguruse loi natuttung maneng. De'gaga ketua sama bendahara sisala-sala. Gara-gara engka pihak ketiga, ini, Pak, bahaya. Makanya itu, Pak, setang mattanrue, de'na tu narekko ukape-kapewe makkekue. Paling mega tu setang mattanru ko masiji'e. Iye, nappai matu to matanre sulara'na, napodanni makkeda banjiri ga ku saliweng. Engka matu tau isbal melebihi dari dua mata kaki pakaianna, napau makkeda sombong ladde iyatu. Ne, gara-gara makkoro, Pak, sisala-sala kisi. Pada idi moi umma sellengnge. Kenapa? Karena ada pihak ketiga yang mengadu domba kita. Termasuk kita, ma'asyiral muslimin. Kenapa banyak ormas-ormas saling berselisih, padahal satu tujuan kita adalah bagaimana membangun agama kita ini, agama asellengetta. Tapi mega, Pak, Bu, yang sengaja untuk bagaimana kita terpecah belah. De, pokokna makkeda iyaro, kelompok ini begini, begini. Kelompok ini begini, begini. Aja maccioki iyaro nasaba makkoe. Nih, ini, Pak, bahayanya kita ini umat Islam. Karena terkadang ada pihak ketiga yang sengaja ingin memecah belah kita. Makanya, Bapak Ibu, apapun organisasi kita, apapun mazhab kita, satu tujuan, satu ateka, yakni lillahi ta'ala, Puang Allahu Ta'ala maneng. Iyaro berbeda mazhab, Puang Allah Ta'ala muto nasompa. Yang berbeda organisasi dengan kita, Puang Allah Ta'ala muto nasompa. Iyami tu, Pak, kalau sudah ada yang menyimpang, daripada agama kita, inappaki. Iya. Jadi tentu ma'asyiral muslimin, ini yang harus kita jaga, apalagi ri laleng engkaki pasilnerengngi pakkasuwiyang puasata, ajaki nengka mengadu domba atau mengkompor-kompori sehingga mapella yero agagae, nangkani tauwe sisala-sala padatta rupa tau. Ini, Pak. Yang selanjutnya kata Nabi, "Wal yaminul ghamus." Aga yaseng wal yaminul ghamus? Iyanaritu janji palsu. Janji nataroe. Dalam artian purai mattaro ada, na de' napettui adanna. Termasuk iye, Pak. Termasuk ini, Pak, jika kita dalam keadaan berpuasa, puraki majjanci, na de' tatunaikangngi iyaro jancitta, maka termasuk tuhbitus saum, weddingngi lennye iyaro appalanna pahalana puasata. Jadi aja tacapai. Ya, narekko majjanciki, de' yullei, maka kita harus kembali menjelaskan, yelengngi alasan. Contoh, misalkan purani ujanci Pak Usman, insya Allah subuh keenam, tiba-tiba ada halangan saya, maka saya boleh, yang penting konfirmasi. Tabe, de' kasi usempa nasaba misalkan malasa gaya anakku atau apakah, atau iyaga malasa. Yang penting konfirmasi. Tapi kalau tidak ada dan purani majjanci na de' tatunaikangngi, jika dalam keadaan berpuasa, tuhbitus saum, maka itu, Pak, bisa terhapus nilai appalanna puasata ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Jadi aja tamajjanci-janci di, apalagi ko engka anak kallolo koe, tajanci gai anakna tauwe. Makkeda, "Iya, insya Allah purapi malleppe." Diissengngi, "Woi, siagani alleppereng, na de' paham mulettu-mulettu." Nah, ini bahaya, Pak. Mujanci palsu mi anakna tauwe itu. Nah, jangan, jangan. Artinya itu PHP, pemberian harapan palsu. Atika ki di anak darae. Engka kallolo selalu PHP-in ki, ya. Iya. Pada gammairo kasusna aga senna. Niga senna ko Wajo ro? Ya, Ali sama Syarifah Hairun Nisa. Iya, Pak. Itu selalu ada janji palsu di situ, tapi de' nairissengi. Niga makkeda majjanci palsu? Ali ga siba Hairun Nisa. Ini, Pak, bahaya. Nih, jadi jangan ada yang demikian. Nasaba mapai, nasaba iyatu, Pak, wedding nasolangi appalanna puasata, tuhbitus saum. Jadi atikaki. Selanjutnya, kata Nabi, yang kelima, wan nazru bisyahwat. Aga yaseng wan nazru bisyahwat? Narekko engkaki mappuasa dan memandang dengan syahwat. Iyita iyaro tauwe dengan bernafsu atau syahwatnya timbul, maka itu bisa saja pahala puasa kita, Bapak Ibu, terhapuskan di sisi Allah. Apalagi makkokkoe, Bapak Ibu, media yang makencang. Contoh, kita nanti nonton video saya di channel apa lagi nih? Pappaseng Agama. Ya, ini, Pak, ketika kita nonton, weh, Ustaz Abdul Latif, weh, makanja'ni engkalingana. 2 menit kemudian nappa muncul iklan setengah telanjang. Namapuasaki, meloki skippi, meloki palari, namakkedaki, "Weh, makanja-kanja je." Awwe, wedding nasolangi matae, nappa timbul syahwat, bahaya. Bahaya. Ini, Pak, sekarang bahaya. Jadi tentu ini yang kita harus hindari. Nasaba media itu, Pak, luar biasa sekarang. Iya, maega tongeng dipertontonkan setengah telanjang. Jangankan setengah telanjang, engka, Pak, asli kelihatan semuanya. Maka ini kita harus jaga, jangan sampai kita memandang dengan syahwat. Atau engka ita janda tattongka bulu matanna, seksi topa, nappa engkaki mappuasa, loni lele kalele-lele, kegani onna iyaro. Loni sappai lo kega ki lo kega, maka itu, Pak, itu termasuk bisa mendatangkan syahwat. Nangkaki mappuasa wedding nasolangi yero nilai-nilai appalanna puasata, jadi atikeki. Nah, jadi jangan memandang dengan syahwat. Termasuk tu Bapak Ibu biasa engka makkutana, "Magaro pale, Ustaz? Okko beneku riale upandang dengan syahwat." Jangan. Iya, meskipun beneta, ku bangke pale, Ustaz, uciu beneku, dena mariga taciu beneta. Iya, yang penting jangan bersyahwat. Aga yaseng bersyahwat, jangan menimbulkan itu nafsu, melo gammaki, natangasso, iya. Iya, taro-taro moi jolo. Iya, matu pi wenniwi, idi mani siganrusu siba beneta. Karena sudah halal kalau malam harinya, Pak. Jadi silahkan. Iya, jadi ko wedding kan pura ita iyaro labe de namarigaga. Yang penting aja tasappai, tanuni jolo, taro-taroni, nappaki balas dendam matu wenniwi ko beneta, beneta. Ya, jadi tidak ada masalah, Pak, cium istri, yang penting tidak bersyahwat. Ya, yang salah itu meskipun tidak bersyahwat, tapi istrinya orang yang kita cium. Ini bahaya. Nah, ini, Pak. Jadi meskipun tidak bersyahwat, narekko benena tauwe, tetteki madosa, bahkan bisa batal puasata. Dalam artian tuhbitus saum, lennye'i appalanna ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Jadi jaga, Pak, syahwat kita ini. Jaga pandangan kita ini. Jangan sampai menimbulkan syahwat. Nasaba magi, Bapak Ibu, tabe. Ternyata biasa mutu narampe pale anre gurutta yero. Iyatu idi uranewe, saya perhatikan juga memang, Pak, termasuk diri saya, magi iyaro uranewe ko terriwi, paling banyak itu, Pak, matanya dia tutup. Matanna natutup. Mati kasi, mati cokikku, contoh. Nih, iye matai, Pak, paling banyak ditutup, diusap begini. Idi uranewe. Tapi ko makkunrai beda to itu. Ko makkunrai terri lettoi natutu, aga natutu timunna. Iye. Mate lakkekku, contoh. Agi-agi, Pak, dasterna togi ga nala? Jilbabna togi ga? Ini, Pak, atau limanna ga napakke? Narekko terriwi. Iya, Pak, ini. Paling banyak saya lihat begitu, Pak. Dan ternyata ini engka filosofinna. Magi nengka yero uranewe, narekko terriwi ye matanna natutu, nasaba sumber dosa paling banyak dari laki-laki itu dari, mana mi togi paui? Dari matanya, cocok. Nah, ini, Pak, dari mata. Aja tau makkeda macoa na ya Ustaz, de upoji anu makessinge, undoe. Kada tu pade macoa, Pak, pade mancaji STNK. Sudah tua nakal kembali. Nah, ini. Iya, Pak. Jadi jangan ini, Pak, kira ini mata ini. Pade macoa tu kadang, Pak, maega napoji makessing-kessinge. Iye, aja ni poi maloloe. Makkeda gamaki Ustaz de napoji anu makessinge, undoe. Idi Ustaz e aja tu tacapa ya. Iya, Pak. Iya, betul itu. Itu, Pak, ini pandangan bahaya. Tapi kenapa perempuan narekko terri, ini belum ada penelitian, tapi maega, Pak, ilolongeng. Narekko makkunrai magi narekko terriwi timunna natutu. Nasaba ternyata sumber dosa paling banyak dari perempuan itu dari mulut. Magi, Bu? Makkeda Ibu, bahaya Ustaz e. Iya, ini, Pak, kadang tidak bisa dijaga. Kita laki-laki betul kita jujur. Ini, Pak, makanya dijaga pandangan kita. Kita perempuan jaga ini, Pak. Lisan kita, mulut kita. Sarekkuammengngi mabelaki pole gau-gau engkae rusai appalanna puasata. Jadi, Bapak Ibu, sebagai kesimpulan, pada laoni mai pasilennereng pakkasuwiyang puasata, nasaba mattongeng-tongekki pigau'i, narekko engkani mateppe ri Puang Allah Ta'ala, mengharap pahala di sisi Allah, yakin dan percaya, insya Allah, nammagi-magi yabbarakkaki puasata. Bettuanna ada, narekko mabbarakkai puasata, Bapak Ibu, insya Allah, messuki ri saliwenna uleng Ramalangnge, maka makin meningkat nilai ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi narekko de' nabbarakkaki puasata, dalam artian, purai mappuasa matu tauwe, lele mutokki si mappabbitte manu, lele mutokki si maggosip, lele mutokki manu maga dan lain sebagainya, berarti makurang mabbarakka iyatu puasae ri seseta. Jadi, nammagi-magi tennapodo mabbarakka puasae, Allahumma barik lana fi syahri Ramadan, naengkangi salama ri lino lebbi pamatti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq wad da'watu wal irsyad. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.